Grabe oh. Huh! Wala, kwento-kwento yun oh. Lumalakad oh. Lo. Yan, mabanahaw. Mambalihaw. Ano na oh, papakita na oh. Mabanahaw. Utek, ang ganda. Mambanaw. Yan, papakita ko sa inyo with effects. Papakita ko sa inyo with effects. Yan. Yan oh. Yan, Mount Banahaw yan. May ulap pa kasi yan. May ulap pa yan. Kaya hindi nakikita. May clouds pa. Tinatakpan yan. Yan, tinatakpan. Putek, mamaya maganda na yan. Ako, papakita lang kanina. Ano pa lang, kalahati pa lang yan eh. Kalahati pa lang. Pero papakita na. Shit, yan na. Yan. Yan lahat yan. Mount Banahaw na yan. Yan oh.